sei hei Beatitudes padeih hei aniu meic guayna padeihmei ti zauc dat khang the. Mi tuang Bible bam, sei zaucnamei tuang Bible bam hei Matthew 5 tuang 6 ta aniu meic guayna zauc chamlou kho. Ravchaptat khang ndauh tari bammei nunc tei zaenggaymei nunc e, kaniw ta tipianlou puni, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng e. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Ravchaptat khang ndauh tari bammei nunc tei zaenggaymei nunc e, kaniw ta tipianlou puni. Tabui sa tuang cho? Ravchaptatmei tuang panty khou lungh khang ndauh tarina bammei maansei tei Ravguangc rui na tipianlou puni twna sa bammei tuang latkaeng hei tabui cho? Ravchaptatmei khang kiu ai kumhmei tuang lulungc khou lungclou khang cho twmei ha, sei aniu meic guayna zauc cham khang e. Mi tuang Bible bam khou ndauh tarimei twna hyloumei tuang latkaeng ha, sumhna kha, tu khang zang khang padikna nai bammei khou, kaganv tuang khwang ganv kei pi zaeng khou rui ndauh tari pi zaeng khou rui, tuni zang nimei tuang swn guangmei tei samei tuang ramh bam bam khwan e. Kummei ki mi tuang latkaeng hei akumhmei khou sinsw cho twmei ganv khou hei, mi tuang latkaeng hei tu ni bam tiki tu khang mak, zang ni bam tiki zang khang mak twna thei panina, tuloumei tei thei panina, zangloumei tei thei panina, nap chara hianna bammei tuang, tari dahmei rui na khaeng ngam mak bammei tuang lam khou ta, mi tuang Matthew 5 tuang 6 khou hylouna naimei ndauh tarimei twmei hei sinsw e twmei hei zaucmei ganv khou how pat e. Kumna mi kumhmei tuang tari dahmei guang pi ganv khou ha, tuni tiki tu tow mak, zang ni tiki zang tow mak pi ganv khou hei, tabui ta rui na aniu tuang tari mak, tabui ta rui na aniu tuang dahmei ta tipianlou ni. Nap dah pi ganv khou zaeng thaekmei rui na tikimlou dat ngam mak khe. Nap dap tari pi ganv khou bukanv riu, neih riu, kalun gaymei ta zauc lana aniu tuang lungning khou pian dat ngam mak khe. Dap tarimei guang pi ganv khou kandih tuang kakhum kangai kaguay ta rui na aniu ta tipian dat ngam mak khe. Aniu tuang dap tarimei ganv khou aniu rui howna bammei hei, ganv tu simei, tu gaymei ta ni aniu ning dat mak khe. Aniu rui dap pi ganv khou, tari pi ganv khou aniu rui howna bammei hei, abung gui thei luai the, tu khang nai thei luai the twmei ha, aniu tuang swn lungning khou nai. Sei hei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei ha, tabui cho twmei kang khou, ravchaptatmei khang kiu, ravchaptatmei panty khou lungni rammei kiu, nang tu khang zang khang mak nga dap tarina tabui thangc tu nuh puni bo, tabui thangc rui zang tow nuh puni bo twna, nang khaengna ngam mak nga thanmei phuammei ta thay mak nga ruilou ram nimei tuang, phagalouna nimei tuang, swn lungning phungna bammei tuang lulung ta, mei tuang appetite ta, mei kumhmei tuang tarimei ta, mei kumhmei tuang dahmei tei, ravchaptatmei panty khou lungni twmei tei nang khou nai o tuang se. Mi ram dap ti kum, mi ram tari ti kumna, ai ravchaptatmei panty khou lungni de twmei khou tei nang gut ro, heikumhmei maansei khou ta Ravguangc rui na tii padiklou puni, tipianlou puni, kimmei tiilou puni, gumei tiilou puni twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e. Sei nimei guayna kakhatlou kage naimei, Poubauhmei Jisu Khrista ta thu lwmlou the ki, kum tana cho, ravchaptatmei panty khou lungnimei tuang lungning hei napdap tarimei kumna aniu khou taw sa pat ngam mak bammei ha. Tabui ta aniu tuang panty khou gayna tari bam tuang, aniu tuang panty khou tari gay bammei tabui cho, dap gayna bammei tabui ta cho, syan ta cho. Aniu tuang panty khou mi khat ti laatowmei the nuhmei tang kakhatna bammei hei zan tatmei ta cho. Aniu tuang panty khou kaganv kathuicna nap ta kum, ganv ta kum, dui ta kumna kahawna bam bammei tei panty khou giuga makna chukzuna lungmei ta cho. Tabui ta cho, sei hei aniu tuang panty khou namdap tarimei kumna phuna bammei ha. Sei aniu mei hei zauc kei dat khang kage nai. Ravguangc tuang latkaeng khou thanna hyloumei, ravchaptatmei ta napdap tarimei kumna tari o, dap o. Kakhang tei Ravguangc rui suaihiamlou puni, sangaymei nunc kiu, meic kumhmei nunc ta re. Ravchaptatmei hei tabui ta aniu tuang lungning khou kakhat nang kage naimei ha. Ravchaptatmei hei tabui ta sa tuang cho? Ravchaptatmei hei aniu ruina zauc nzianlouna bammei tuang taanv. Ravchaptatmei hei maansei kha khang khou khaloumei tuang taanv. Ravchaptatmei hei aniu paeng khou zauc rap twmei kang khou aniu tuang action, aniu tuang acting, aniu tuang lulung how parapmei kang khou hei mipu rui taanna bammei hei kachang changna Jisu Khrista ta lwmloumeipu lan ding e, lwmloumeipui lan ding e twna zauc rapmei kang khou how panuhmei tuang action kaguay ta, activities kaguay ta, taanv kaguay ta sa bam tu cho twna zauc kaimei kang khou hei mi tei ni chum de ki ravchaptatmei kalingmei Ravguangc rui zaucna bammei hei tabui thangc ta ruina kahow nina cho twpui kang khou hei kalingmei ravchaptatmei hei aniu tuang lungning khou ruina khou. Kum twpui zaeng khou rui Matthew 5 tuang 20 khou hylouna naimei Ravguangc tuang thanmei latkaeng khou Poubauhmei Jisu rui saloumei hei zaeng rui, ai rui nangniw khou sa tuang e. Nangniw tuang ravchaptatmei tei Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhpouc nunc tuang suang mbu mak ge tha, nangniw tingkauh guangcdic khat sini gut ni tu hamh e. Aniu tuang ravchaptatmei, mei tuang singphay khou Poubauhmei Jisu rui thau ding lana, zaenggaypuimei nunc kiu mei hei nunc hei e twna kau patna bammei ganv khou dungc bammei tuang congregation tei meic kangdai ta kathouh kathouh baihmei, kataanv kataanv baihmei, katuang lungluan baihmei kaguay, katuang ningting baihmei kaguay guang dungc lana kingna bammei ganv khou hei, nangniw tuang ravchaptatmei tei Pharisimei nunc khang suang, nangniw tuang ravchaptatmei tei Ravguangc tuang latkaeng latdanv dincna bammei dinhpouc nunc khang suang, mbuna tatmei tu ti thu, mbu mak ge tu ti thu, thugut mak ge tu ti thu, nangniw Ravguangc guangcdic gut ngam ni tu ram e twna sa pi ganv khou hei, Pharisimei nunc tuang, dinhpouc nunc tuang ravchaptatmei kiu akumhmei thiak khou tat bam lana, Pharisimei nunc tuang ravchaptatmei hei kariak latdanv akhat khou ruina ruh hei, meic nunc ruina baanzung souna, nang kariak latdanv akhat khou rui ruh lungc khou meic nunc tei nang swbak kamei ta ai thay the twna sa pat dat khang maekmei, nthanmei tuang panty khou lungcmei, Jihudimei tuang zaat khou thanliangmei maansei swna lungc bammei nunc e. Kaniw hei hapta khou nitdak khou mun thiang liang kanei tu e. Kaniw hei syan napi tuang ruhdam tiimei na ramh mana, maruai phatiguam tuang na sini ruhdam tiimei nunc e. Kaniw tuang panty kheiliak lulungc khou, kaniw khou remark maekmei khan bam maekmei nunc e. Kaniw hei huayney kalummei khou hei, kakai khou kalummei na ramh mana, saengluang saengluang khou kalummei tuang ganv kai the tw kan e tu ti thu, mi tuang saengluang khou tei katuang taanv guay ganv paduplou lana kalummei zat re. Kapumc thanmei na ramh mana kalam chat than e. Kapumc thanmei na ramh mana kataanv than e. Kapumc thanmei na ramh mana kamei rui taanc patmei sa patmei kaguay khou meic nunc ruina paap taanv e twna salou khang maekmei nunc e. Kummei ki Poubauhmei Jisu ruina meic nunc ti khang suang, nangniw ravchaptatmei mbumei tu ti thu, tingkauh gut ni tu ram e twna sa bammei hei tabui cho twmei kang khou, Poubauhmei Jisu ruina, nangniw taanv swna tu taanv mak khe ki, nangniw tuang lungning rui thu paap taanv e. Meic lu lungcmaanv rio twna saloumei khou tei, nangniw meic lu lungcmaanv mak khe ki, nangniw tuang mikphaeng ruina, nangniw tuang lungning rui thu meic lu lungcmaanv bammei tuang. Nangniw meic daw rio twna saloumei khou tei, baengpuan rih puanna meic tu daw luai mak khe kummei ki, nangniw tuang lungning khou lungpuam dai, nang chana nunc khou puamclou lana tagut bammei tei meic daw periat di the. Poubauhmei Jisu rui sa bammei tabui cho twmei kang khou, Pharisimei nunc, dinhpouc nunc, nangniw tuang lulungc tei zaucloumei kang khou pian the, nangniw tuang paeng khou taanc pat bammei tuang ravchaptatmei tuang taanv kaguay tei khiatlou dat khang khat chan mak khe. Kummei ki, meic nunc di khang suang thukna nang tagut dat ni de twna sa bam ki tabui cho twmei kang khou hei, nang kapaeng khou taanc bammei na ta ramh mana, kalung thangc ni ravchaptatmei maansei tei sw nina de. Sei aniu guay paeng khou how gay lana, kalung thangc ravchaptat mak khou rui e, how si khou rui e. Aniu Khristianmei nunc khou phay sui dai bam e. Paeng khou ravchaptat lana, kalung thangc ravchaptat ngam mak khou rui e. Kalung thangc rui ravchaptat lana, kalung thangc rui sumhmei khang ding lana, kalung thangc rui Poubauhmei Ravguangc ta tiipianna lungc lana, kapaeng khou kalung thangc ruina tii kalai patmei ta, mei tei gayliangmei e. Kum tipui zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu rui na, Pharisimei nunc khou, dinhpouc nunc khou kamei rui phut kamei tui cho tu thei, ziap guay baanc khiu mak nga nap tu e twpui zaeng khou rui, kaniw rui na, aniu pupouc nunc rui na sw guang kamei tuang riak tei sw kalai the, sw kasi kai the twna sa tipui zaeng khou rui, kalung thangc patmei tari de, nangniw ta tii phuamna bammei, kapaeng khou rui gutmei ti ramh e twna Pharisee Sadduceesmei nunc ta phut kamei ti e. Sei hei, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng khou hylouna naimei, zauc kaluai kai datmei kang khou, ravchaptatmei hei, kalung thangc rui tat nina pi. Sei aniu tuang lungning, ravchaptatmei lungning rui padik bam di cho. Kaneimei khou, Matthew 6 tuang 1 tei zaucpui kang khou, nangniw tuang ravchaptatmei taanv tei, meic nunc rui how khang rui talian mak khang ramh thay o. Mi kumna taan e thei, tingkauh thangc bammei nangniw Pu khou rui nangniw swan laatow ni tu hamh e. Nangniw tuang ravchaptatmei taanv tei, meic nunc rui how khang rui talian mak khang ramh thay o. Maansei rui howlouna nuh ding e twna kumlou khang rui, sei ravchaptatmei tuang taanv hei aniu ta lak ni nai e. Kummei ki Poubauhmei Ravguangc rui na, nang taanvmei tei ai pian the twmei ha, aniu mi khang tari karamhmei tei, tau tuang ganv, aniu tuang kalung thangc naimei kaguay ta expose sw nimei kaganv tei, tau tuang ganv khou taanv bammei tuang taanv kaguay hei lian punimei kaganv the. Tau tuang ganv khou marketing hei ranv thaumei ganv the. Ministry tuang marketing hei tau ranv thau the. Sei company tuang marketing hei ranv thau the. Nang kahak, ai kahakna, aniu hei, aniu rana, aniu tuang lulung guay tei expose sw khou tuang. Tabui khang tu ti, meic ganv khat tuang comment tei king ni tuang, meic ganv khat tuang like button ta aniu guay zauc ni tuang, maansei ganv khat rui na thumbs up tiiloumei ta aniu kahaw tuang, meic ganv khat tuang approval ta zauhmei tuang ganv hei tau ganv di the. Kum di zaeng khou rui na, taleina sini maansei ganv khat khang khalou pi kan khou hei, mi tuang credit tei claim sw nimei hei aniu tuang lungning katau gayna nai e. Mi maansei khaloumei laatow kamei, ntumeipu gaanvmeipu, kamei rui na ata credit tiilou mak pi ganv khou, kamei rui kumlou pui zaeng khou rui ding e, kumna talou khou rui ding e, kamei rui kum salou tuang ding e twmei hei acknowledge swlou mak pi ganv khou, aniu tuang lungning khou tau thu kabiu the. Khristianmei tuang ravchaptatmei tuang taanv kaguay hei tau thu picture khou, video khou tau thu lian kahowmei zuk di the. Tabui sw khang cho, syan khang de twna sa bammei ki, kum tana cho tau ganv hei ti reel khou popular swna bammei hei, maansei khat tuang approval, meic nunc rui nang gay e twmei how kanimei, nang swsui e twmei thay khang, aniu guay hei kai thang expose sw kahowmei tuang kaganv the. Aniu tuang ministry rui mi kumna kha ta bam e, aniu tuang phuam rui na hei kumna zianlouna bam e twmei hei, aniu guay hei tau hei mi kaguay lian lana, mi tuang ministry ta khalou o, mi tuang ministry ta support swlou o, mi tuang ministry ta changkuamlou o twna lian bammei tuang, taanv bammei tuang, syan taanv bammei group, credit taanv bammei group khat, gaanvsaekc rui na sei hei nang ta gay e twna salou khang, nang ta swsui e twna salou khang, nang ta how gay e twna salou khang, tagutna bammei tuang kaganv, marketing khou ranv hakna tagutna bammei ganv khou, Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng kahylouna naimei, nang tuang ravchaptatmei taanv tei meic nunc rui how khang, talian mak khang ramh thay o. Zat baanc rui taanvmei tei, bai baanc rui na thay mak khang, tithay mak khang sw o. Thay mak nga, ngam mak nga thay kani de. Singtau khou kasiamhloumei kaidai ta meic rui kamh da ngam mak khe, Ravguangc tuang nthanmei latkaeng tei. Nang tu mbaanv tuang gaanv riu de, mei tuang riu ta meic ganv khatna rui sini how pat ngam mak nga, kamh ngammei tuang khat samei how pat rap kani de. Ki Ravguangc rui na sana bammei hei, aniu tuang intention, aniu tuang lungning, aniu tuang tammei, aniu tuang motive ta, nang ta ravchaptat e twmei hei, nang tuang taanv tei zauc lana, meic nunc rui ravchaptatmeipu, rav kalum chuimeipu, munthiang tanmeipu twna salou khang rui karamna bammei tuang panty lulung khou tei nang gut riu tuang se. Nang tuang ravchaptatmei tei Poubauhmei Ravguangc rui na ai pian the twna salou khang, aniu sei hei lungclou nina re. Kathumhmei khou, Matthew 6 tuang 33 khou, Tiki Ravguangc guangcdic khatni katuang ravchaptatmei tei phu rey o. Kummei thei, mi guay hei ni nangniw khang tii puni. Mei hei tabui tuang context khou sa tuang cho twmei kang khou, meic baihmei kandih tuang gaymei guay ta howna, akhang nap kage nai, akhang syan kage nai, akhang mei kage nai twna kakhanna bammei lungning ruina, padikna bammei ganv khou Poubauhmei Jisu ruina, lily mun puang ta zauc o, kauh ruai samam guay ta zauc o twna kamei ruina tizauclou tangmei tang, Poubauhmei Ravguangc ruina meic nunc guay khou kadiloumei hei, Ravguangc guangcdic khatni katuang ravchaptatmei tei phu rey o de. Kummei thei, mi guay hei thu nangniw khang tiilou rap pan de twmei hei Ravguangc rui kauc pat kamei latkaeng na. Sei hei, aniu khou suaimei tabui cho twmei kang khou hei, ravchaptatmei le Ravguangc guangcdic ta phu khamh lana, aniu khang kage naimei tei phu rey khou rui, aniu guay hei suai tuang the. Ravchaptatmei thu zaeng nuh de. Ravguangc latkaeng pamei thu zaeng nuh de. Gaytaanv taimei thu zaeng nuh de. Ai lungcsuina lungclou thu zaeng nuh de ki, ai meic khat sw rey ni, ai mi tuang lulungc khou guang ding rey ni, atuang kahaw bammei tei guang tang ni e twna aniu guay hei tagut rap twmei kang khou, ai phu rey nimei puat tei, Ravguangc rui phu rey o twmei tei phu makna, phu rey lang nimei tuang puat phu khou tw ruina, aniu khou zaengsimei, lungning katuakmei, ryanramei aniu khou peyna guang e. Sei hei khou guang dungcna bammei, lwmloumei kathuicna khou thanlou nimei, aniu rui reymei swna phu bammei kiu tabui cho? Ravchaptatmei panty khou tei lungh khang dai, Ravguangc guangcdic ta dai. Sei hei Ravguangc guangcdic ta phumei, akhatni ravchaptatmei panty khou lungh khang, ravchaptatmei ta phumei hei tabui ta sa tu cho twmei kang khou, nang tuang panty kheiliak lulungc kaguayna khou, Ravguangc tuang ningmei chwnmei khou tei ai taanna lungc ni twmei hei aniu tuang commitment naina ding tip tipna tagutmei tei. Mi tuang ravchaptatmei tei kiu, napdap tarimei kumna tari u de. Dap u de, kummei tei nang gu pan the, kummei tu tei nang khou kimmei tari kimmei tei laatow pan the twna sa rap twmei kang khou hei, asei aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei the twna sa bam sini, akumh tana cho, aniu khou mi tuang napdap tarimei tuang appetite guang mak bammei tui sw tana cho. Akumh tana cho, lwmloumei nunc bumaengh khou ndap tari mak bammei. Akumh tana ravchaptatmei ta hei di kam kha aniu phu mak bammei, Ravguangc guangcdic ta phu mak bammei, aniu lunghlaic lam mak nang cho? Aniu lunghlaic lam mak cho twmei thu aniu puan that lam mak cho? Aniu puipu rui Christian sw pui zaeng khou rui ai ni Christian sw bam tuang. Ai hei ravmaengc kalummei kai khou puanclou rap the, kumna mi tuang lulungc khou tei tat rap kanimei tuang. Ravkai ku bam, worship sw bam, Christianmei thu lubuay sianna the, Bible pamna the twna sa bammei khou tei ai tagut bam, rites and ritual church tuang thouc guay hei taanc bam tiki, tau sa bammei tuang lunghlaic puan thatmei panty khou lungh makmei Nicodemus kummei bam bam lan cho? Nicodemus kummei ti hei, Poubauhmei Jisu rui nang puan than dat nina de. Sei aniu ravchaptatmei panty khou lungc ni pi zaeng khou rui, tarimei, dapmei, kumh tana ai mi khou suai tuang cho? Kumh tana ai mi tuang lulungc taanc pat ngam mak tuang, kumh tana ai thauna rav kalum ngam mak tuang, kumh tana Bible pazih bam tuang, mei thu ai pazih nuh mak ki, mei thu kalum zih nuh mak ki, kumh tana ai khou lat saram ni tuang, kumh tana ai khou hei meic guat bam nina, ai mi tuang kaguay swlak nina de twna, mei khou tei kang karai khaeng Ravguangc khang rui na, ai lungclou ni de, nang rui pianmei maansei swna lungclou ni de twna, tagutmei tuang, karamhmei tuang, napdap tarimei kumna apanty nai bam san, Ravguangc khang ravchaptatmei panty khou lungclou ni twna, aniu lungc ngam makmei kiu. Kachang kaling a, ravkai khou thu zanc hi thaulou the ki, ringhmei latrik khou aniu zanc nai lam mak cho? Puan that lunghlaic lam mak cho twmei sei aniu than kaluai dat khang kage nai, aniu tuang spiritual experience zauc kei dat khang kage nai. Aniu tuang taanv tinmei le duan manhmei rui ndap tarimei ta muh bam lana cho, Martha kum bam lana cho? Poubauhmei Jisu ta napkih khang sw bam khou rui, kaziap guay ta khatni Jisu ta napkih khang sw bam khou rui, kandih tuang taanv tinmei khou tei karam lana suai mak khang twna khou suai nuhmei twna karam gut bammei ganv khou Mary rui Poubauhmei Jisu tuang pheybi daeng khou dungc lana, kamei rui Poubauhmei Jisu rui sa patmei tuang latkaeng guay king bam pi ganv khou, ai hei dik tin bam pi ganv khou Mary rui khou sa dungc lana, nang rui samei tei kingna bam bammei hei ata khalou khang salouna ro twna, Poubauhmei Jisu khou Martha rui guang samei ganv khou, kakhou rui laa pat dat ngam makmei Mary thu laa kan the twna, Ravguangc tuang muang khou rui, Poubauhmei Jisu Khrista khou rui kauc pat kamei sei aniu kandih tuang lungluan khou, aniu tuang duanman kaguay rui na, aniu tuang tinmei kaguay rui na, aniu tuang ringnimei tuang panty khou mi khat swmei the nuhmei twmei khou guang tang khang karam bam khou rui na, aniu ravchaptatmei tei hei dap tarimei, maekna appetite maekmei nunc ti sw bam na thina cho. Kathumhmei khou tu lak nimei taektw tu bammei rui ndauhmei ta sw amaan bam nan cho. Nap tunimei ganv, nap tunimei alau nai e, nap tuzihmei alau nai e. Zauminna zauc keymei ganv khou, tabui cho twmei ganv khou alau nunc hei junk food gayna tu the. Tu lak nimei tuang chinzaek nunc tei gayna tu pi ganv khou, daic liangmei tuang diet, gay liangmei diet swna bammei lauthuan tingzin, aniu rui laa thau bammei tuang taektw taekzang tei kaniw tu ni mak khe. Tu lanmei tuang diet tei tu key khou rui na tu nimei tuang diet tei tu mak khe. Sei hei, Poubauhmei Ravguangc ma khou ravchaptatmei panty khou lung khang rui na, dap tarina bam nimei khou tei, tu lak nimei tuang taektw kaguay hei, aniu khou ravchaptat makmei tuang khatni ravchap aniu ta tii tat lak nimei tuang taanv, lungning, kheiliak kaguay khou gutlou pi zaeng khou rui na, kalingmei Ravguangc khou rui guangmei ravchaptatmei tei aniu khou kahawmei tei guang mak bam tu cho. Sei hei, mei hei ni aniu zauc kaluai kai dang ke nai. Tabui sw twna cho, bumaengh panty khou aniu dap tari pat ngam mak bam bammei hei, tabui sw twna, sei aniu kakhan ke ke nai. Aniu rana sei than kaluai da khou, tabui ti cho aniu tuang panty khou mei khat laa tow e the luai the twna phuna bam e. Aniu tuang panty khou aniu rui phuna bam bam e. Nap dap tarimei kumna phuna bam e. Ngam lak nimei twn sini ngam ni kumna gutna bammei hei tabui ta cho, zan tatmei ta cho, lungc singkhiuna lungh khang swmei cho. Aniu tuang karamna bammei aniu tuang career hei buna gayranv gut khang twmei cho. Taluap daihmei syandai sina taluap daihna tu lana bammei ti cho. Aniu tuang guang punimei panty khou giuga manga lungh khang karamhmei hei cho aniu rui sei phuna bammei ha. Ganvsw ganvthauh kai pi ganv khou nap ni nai, syan ni nai, kaiphunlou sa ni nai, kaisamh ni nai twna lungc zuk zuna lungh khang rui cho. Ta aniu guay nap dap tarimei kumna phu gutna aniu tuang panty khou phuna bammei ha. Life partners gaymei cho, gaanv gaymei, now gaymei, laa tow nuh khang, lungc gay singkhiumei partners phang nuh khang, ningtingmei partners phang nuh khang phuna bammei tuang panty cho. Ai rui na howna howna, ndaw khou man bammei tuang mang ta atuang tamhmei tei guang tang khang cho aniu karamna bammei ha. Sei aniu meic guayna mi hei kakhan kaluai kai dat lana, tabui ta cho aniu tuang panty khou phuna bammei ha. Mi guay rui lan cho aniu ta bumaengh khou tii tari kai dat mak bam bammei. Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng khou ravchaptatmei khang ta dap tarina phuna bammei maansei, Ravguangc rui kakhou katuang suaihiam tiilou puni, kata tii gulou puni twmei hei Ravguangc tuang nthanmei latkaeng e. Mi tuang Bible bam ha, meic guayna khwan pana pachamh kailou kan e tw tha. Meic guayna khang kalumlouna ai luailou datmei sw ne. Meic guayna pachamhlou khou, ravchaptat khang ndap tari bammei nunc tei zaenggaymei nunc e, kaniw ta tipianlou puni. Pa kaluailou dat kham khou, ravchaptat khang ndap tari bammei nunc tei zaenggaymei nunc e, kaniw ta tipianlou puni.